Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alni kobolde, jean Talinggre songni saksa mande, jeni bimungkon Maltin Sangma inenba mingachim. Bia angna indike uiataniko dakaha. Chong·motan batanggipa June-ni 26 tarik Budbar salo anga Ampati re·ango, Ampati auto parking ka·gipao anga angni nangchongmotgipa ATM card-ko galbaha inenba uiataniko dakenga. Uni gimin saoba na·simang ia South West Garo Hills Ampati area-ni manderang ia Maltin Sangmani gakatgipa ATM card-ko nikpagenchim ong·ode, screen-o bini contact number-ko on·atenga, na·simang ianona call ka·emina uiataniko dakpabona, bia mol·molaniko on·atpaenga. Ripengrang, na·simang baritana kingking man·a ia video-rangko share ka·atbo. Jedakode na·simangni share ka·anichi je mandean Maltin Sangmani gakatgipa ATM card-ko nikahachim ba ma·siahachim, bina call ka·emina ra·ena gita man·gen ba niksoemina bina call ka·na gita man·gen. Na·simang man·a dipet video-rangko share ka·atpachina mol·molaniko on·atpaenga. Ripengrang, da·alni video-de ian kan·dikgipa uiatanisan ong·aia. Jerangan na·simang nangchongmotgipa katta ba kobolrangko sokatna sikgiparang donggenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Aro mingsa indike uiatjolna, bang·bata manderangan video baksa angna kobolrangko on·atchina gita watatenga. Uni gimin mingsa na·simangna indike uijolatna gita namnikenga. Jerangan kobol baksa aro video baksa na·simang watatengachim, na·simang video ka·on mobile-ko indike songdoe ka·nabe ne. Indike gipenge ka·esa na·simang katta baksa rongtale watatpabo. Aroba na·simang address aro song aro na·simangni complain ka·anio mai mai dakgipa neng·nikaniko man·engachim, ua gimikko na·simang rongtale katta baksa, video baksa aganemina watatbo. Aro kattarangko na·simang tol·erang watnabe, kakket aro bibi ong·e watpachina mol·molaniko on·jolatpaenga. De, na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoahani gimin pilakkon mitelbea.